Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Añára onora ze zenna moijjé así, Allah subhanahu wa taala hefzo amanor sáte rakíyore aijja jumar din arek báiyainore Allah juma nosib gorouk, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián tukkán añí video clip di, 4 minit 54 second, tokriban 5 minit loite asé. Óite fare bout báiyain de yiánor age dekí dóibo. Yián de asé aijja añí eçé group or maze diyóre kissú hotá hoibálla buli saidde. Yián furan óile mor báiyain furan en no hoiyó. Yián Rohingyalla buli hár woktot, hár time or maze in noiya onsa. Zinis inore zodi añára fora felai de óile, kissá buli buzí de óile, Rohingyar mosala yián de asé hál óibar rasta maze no zaibo. In saiyóre añárattu ibrit hásil gora foribo. Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aá foribo. Añára kalla añára musolman de tolla. Mor báiyain, só Arkanor zominor maze yián ekkán mosóid. Rohingyar ekkán dormo gór mosóid. Yiánor maze video clip goródde híba óite loi. Ar mosóidor bútore nuwas foródde musolli ókkol tarár hañdani abas onora fúno. Hoggúa tái giyé de tará mosóidor maze góli Allar hañsé hát tuliyóre hañdedde bazi ókkol. Video goródde híba cúru goródde, video cúru goijjé de yíanottú hañder. Nak thanar añí hoóde ki manúic íba? Foila añí than no fai, hañdedde añí than no fai. Video clip goródde íba. Nak thanar añí hoóde íba ki manúic, mone mone hoóde añí hoóde íba. Nak tak ekka saf gorí aái no fare né video clip goríbar somot ze. Amot akérite saidde no, íba hañdedde. Mosóidore cóhid gorí félai de. Etolla hañdedde bazi ókkol. Ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Endilla ekkán no, Arkanor zominor maze endilla ekkán no. Házar házar mosóid ókkol cóhid gorí félai de. Ei Buddhist ókkole. Házar házar maa boindore rek goijjé de, onora lettu ehón kemor maze lot for ar hobor sára mari félai de beci asé. Gura gura fuaindore maar kulottú thani loiyóre oino thal maze melai diyé de Buddhist ókkole. Héen gorí zulum goijjé de. Ar kissúre endilla gusto kuço bang kuçi thoinor uore, gossa de thoinor uore diyóre tolottú oin zali diyóre hólat diyé de. Wallahi lazim, endilla uddá dekkí añí. Arkanor maze ei Buddhist ókkole, Mog ókkole. Ó mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára thaim íbare, wokto íbare forai no faijjum. Añárattu Arkanor zominor maze ei zinis in, din Islamore abbar tuthong goríbolla buli, añárattu dilor maze sóida yián raká foribo, erada yián raká foribo. Farogói no farogói, erada zodi añára rakí de óile, Allar uore tawakkul gorí zodi añára gorí zai de óile, inshallah biiznillah, Allah yián ore kamiyab goráibo, kiyólla yián ekkán dini ham de tolla. Yián hár ekzon, hár Rohingyar uore yián foros mane. Mor bazi ókkol, endilla házar házar mosóid cóhid gorí félai, házar házar alem ókkol cóhid gorí félai, házar házar maa boin cóhid gorí félai, házar házar gura fuain oino maze zali di furai félai, bazi ókkol. Añára dhon sompotti óite, gór bari óite, fura dik soitto san gorí félai, sai gorí félai, bazi ókkol. Ei Buddhist ókkole ine. Aijja, mor báiyain, endilla gorí zulum hái dukka koumore. Kissú Rohingyar murubbi ókkole de asé, hono corut sára, hono mani demand sára, NUG háwai hókumot uggúa, háwar uore uggúa urudde hókumot íba aijja hono, Bormar uggúa hókumot hoiyóre duniyai accept no gore. Ítarar fise fise duñriyóre onora kissú murubbi ókkol, kissú bekkún no, kissú murubbi ókkol onora, Rohingyare hono hók sára, hono demand sára, tarár mate abbaru adode, endilla dukkór maze félai dibálla soódde bazi ókkol. Añára no hoi keéngorí táitam, sai hoó. Arekkán hotá, onora, NUG hókumotor loiyóre mocuwara ítarar loiyóre gorór dhoilla, eçé koumor muúntu aiyóre hoór dhoilla. Ei zinis yián beci munafiki, wallahi lazim. Yián hoóde munafiki. Endilla ham in no gorón sa. Añára hoi no fari de no, Rohingya hoi no fari de no, hoi fakka gorí fare bazi ókkol. En no buijjó, añára eçé uo tuli feni di bálaiyóre koume buz fai zaiba, en no buijjó. Onora eçé bútore bútore ki goródde, iín ó koumor hañsé abas aiyé. De de hone hoi fare, iín Allar kuduroti, híinore mafi no fari tuáñra. Híinore tuwai no faiba. Onorar fúañti boiçók boi de híine hoóde. Onorar fúañti ziíne koumor loi dúkabazi, dagabazi goríbolla onorar fúañti sáñt der. Óto manúic híinottú nize zaibo de hotá híin. Etolla hoóidde, en no buijjó de koume onorar gufuniya hotá ziín asé, híinore no zane, hén no buijjó. Koumor muúntu aiyóre sóbai dite kúb cúndor gorí dór. Zendilla sóbai dór, onora loi maze endilla zodi goittá buli, wallahi lazim koume matá loito. Tuáñra hoór dhoilla, gorór dhoilla. Hétolla iín onoráre sáf gorí hoói diya foredde. En no buijjó koum bekuf. Añára gufuniya hotá hoói din, zate añára cúar sáñte, hé, NUG koumor loi hotá hoói din, zate ítara no fúne, en no thaijjó. Híin hábar uore aái zagói. Buijjó né? Ar zibá NUG háwai hókumot, bazi ókkol. NUG háwai hókumot hoóde híba yó de militari hókumot. Rohingyalla buli, hás gorí Rohingyalla buli, buijjó? Híba Rohingyalla buli, híba bála no, híba Rohingyalla bálai no goríbo. NUG hókumote bout dhoilla bodhoilla gorí sairé, ítara duniyar muúntu de asé, uggúa register hókumot, mani accept, hókumot, Bormar hókumot gorí accept gorá de, hé duro zaibolla ítara bout kucíc gorí saiyé, no fare. Akéri to Amerikaye ki hoiyé ítarare? Rohingya hoóde híbare tuáñra thaim de manibar babote hoddúr báifo. En hoiyé moto zori giyé bekkún. Hoóde en hoiyé moto ki hoiyé? Hoóde añára 1982 lor kanun mozin gorí zaiyum de. Óde militari hoil diba. 2008 foisi bung aicé kan upor di mozin gorí zaiyum de. Óde militari diba. Bana kanun militari ba zano. Hoóde manúic híte militari manúic agor. Tará tará an bonaiyóre ehón de asé, in hoódde goródde. Te itarar NUG hókumotor de asé, dhíka ki zano né? Rohingyar muúntu di itarar moksód, itarar de asé uggúa Bormar kanuni uggúa hókumot buli hoiyóre duniyar muúntu accept gorón. Ar Rohingya sára itara no faribó de yián dekér. Hétolla kissú Rohingyar murubbi ókkol hátot loiyóre thiañ di foicá di goríba age zai. Thiañ di foicá di kiniba age zai. Rohingyar murubbi inore. Zine munafikor koum inore. Itara tar baade yó Rohingya koumore muúntu diyóre itarar ham itara hásil goittó saádde bazi ókkol. Itara honó Rohingyare accept gorí dibo no. Tar baade yó onorattú biccác no lagedde óile, añí ekkán onorare lain dehái di. NUG háwai hókumotore onorar loi mocora goríbar agottí, onora ekkán sual goríba de, Rohingyare genocide óiye en hoiyóre officially Amerikar torfóttu elan goijjé to. Onora NUG hókumotor torfóttu siín kañda nelaiyóre, elan nama nelaiyóre, Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre añára lekkan gorí, añára mani loi, añára yián mani, ói, Rohingyare genocide goijjé de, ói, en ho, en hoiyóre siín kañda nelo. Duniyar muúntu elan gorí do. Baade ziín asé iín añára, ziín gorí za fore iín añára ódde mili zuli gorí zaiyum. Foila cúrur maze tuáñra yián goró. Sai gorai fara no só sai. Gorai fara no só sai, NUG háwai hókumotore. Rohingyare genocide goijjé, ói, yián añára mani. Yián añára accept gorí, en hoitó hoó sai. Endilla hoiyóre siín kañda nelaitó hoó sai. Nela no hoó sai. Zodi neladde óile, ói, Rohingyalla ham goríbo de ói. Zodi no neladde óile, iín bekkín dukabaz, iín bekkún dukabaz, dekabaz, bazi ókkol, buijjó né? Iín añára awam hísabe onorare dehái di diyan golot ór. Lekin onora murubbi hísabe onorattú iín dehái dibar agottú zano no accíl hotá iín. Yá dehái dile, ó, siyasot beci, beci buzodde na, en hoiyóre hoiba. Uggúa bái galali gorér uwa. Aijja Abu Majid hoiyóre burara galali gorér. Buijjó né? Allah ibare hedayet gorouk. Buijjó né? Hín galali gora, galali gorí hal ódde mamela no hín. Hín buzíbolla kucíc gora foribó. Hín buzíbolla demak laibo, buijjó né? Siyasot galali no. Buijjó né? Siyasot galali no. Ar galali gorí uggúa ducmonore tuñí dustó banai honódin no fariba. Uggúa bái video clip banaiye, banaiye hone hí no zani, galali hone gore hí no hoi fari añí, buijjó né? Lekin añí hoiddin Allar waste loi zilla, añí uggúa Rohingya koum hísabe, añáttu yó Arkan decor hók lager hísabe, añáre genocide goijjé hísabe, añáttu iín hámaha hoór, maton, mani, iín right asé hísabe, añáttu asé iín hámaha hoó fare hísabe hoi. Bazi ókkol, buijjó né? NUG hókumot. NUG hókumotore onora foila cúrur maze kissú no goitté. Genocide óiye hoiyóre duniyar torfóttu elan zettót maze óiye, tuáñra yó Rohingyare genocide goijjé de, ói, añára yiánore lekkan gorí, en hoitó, en hoiyóre siín kañda nelaitó hoó sai. Zodi yián neladde óile, sóiyi waki ítara Rohingyalla ham goríbo. Zodi no neladde óile, bilkul iín dukabazi, dekabazi, buijjó bái? Yián baki, yián zodi onora sual goródde óile, ítarar pi maze juab home ki hoó só, juab hondilla de só, óito fare juab no dibo, ar dasi ítara añára yián no faijjum en hoibo. Buijjó né? Yián dhoóñr sual, ítaralla buli beci dhoóñr sual. Buijjó né? Kiyólla ítarattú Rohingya zorurot de hon. Rohingyattú háwai hókumot zorurot de no. Ítara hoidde, ítara Rohingya ziyán hoó yián ítarattú mani za foribó de hoidde. Buijjó né? Ítarar hotá añára beci fúinni aijja ho bosór, 60 bosór fúinni. Ehón Rohingyar hotá fúnibar ítarattú wokto ibá aiccé de. Wokto ibá takaza gorédde bazi ókkol, buijjó né? Rohingyattú añára ítarar fúañti zaiyóre zuta bowa foribó de no. Ítarattú Rohingya zuta bowa foribó de ehón. Rohingyar foddara fodi, buijjó mor báiyain? Wokto ibá mouka ibá eri dine hole yó. Ibá sunari wokto, wokto dahab, golden time ibá. Ibá hárai felaile Rohingya forot zaibo goi, yar age hoi hotá nai. Ó Rohingyar murubbi ókkol, golot no goijjó bazi ókkol. Ziyánor zoriya añárattú dehá diya fore, dehá dile abar ulta galali goríba, nize no goille maincóre di galali goráiba. Biyadob ókkol di galali goráiba. Ín hoi fari añára galali goille ek somot gorí fariba, lekin añára ín suri no diyum. Allar waste añí zin hoir gorir, Allar waste gorir de añí, lebo zilla Allar waste gorir de, honikka añáre thiañ dibolla foicá dibolla no. Mor báiyain, añí sirif Rohingya hísabe lebo zilla zeddur dekír buzír koumore zanai dite bazi ókkol, buijjó né? Ar galali goríya onorare Allaye hedayet gorouk, añí tar bade añí onorare ulta galali no goijjum. Hone edit gorór, video banor, iín o zani, hone galali gorór, iín o sini añára, buijjó né? Lekin Allaye onorare hedayet gorouk. جزاكم الله خير، والسلام عليكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.